Утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Чӑваш Енре «Шевле» фестиваль йӗркелеҫҫӗ. Вӑл Атӑл леш енчи «Буревестник» кану вырӑнӗнче иртӗ. Пухӑннӑ укҫа Аня Чижова ячӗллӗ ачасене пулӑшу паракан ырӑлӑх фондне кайӗ. Ҫулла кам ялта тӑрмашать, кам ӗҫе ҫӳрет. Ӗҫленисӗр пуҫне канма та пӗлмелле. Ҫемьепе вӑхӑт ирттерме «Шевле» фестиваль лайӑх лапам пулса тӑрасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Вунӑ лапамра регбол, волейбол, шахмат вӑййисенче паллӑ спортсменсемпе ӑмӑртма пулать. Хут ҫинче ӳкерес ӑсталӑх лаҫҫи те пулӗ. Театр уйрӑмӗнче ӑсталӑха туптама майсем туса парӗҫ. Ҫут ҫанталӑка упрассипе ҫыхӑннӑ ятарлӑ квест ирттерӗҫ. Ачасем валли супӑнь хӑмписен вӑййине тата хими сӑнавӗсем йӗркелӗҫ. 29-мӗшӗнче, утӑ уйӑхӗнче чи илемлӗ, чи савӑнӑҫлӑ фестиваль «Шевле» пулать. Ҫулла, хӗвел, шевле эпир сире сунса, ырӑ сунса кӗтетпӗр. Чӑваш культури, чӑваш орнаментсем, чӑваш ҫӑлтӑрсем ку фестивале ирттерме пире хавхалантараҫҫӗ. Чи пултаруллӑ чӑваш юрӑҫисем пирӗн фестивальте хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Фестивальте хутшӑнакансем каҫхине юрӑ-ташӑ концертӗнче савӑнма пултарӗҫ. Унта Раҫҫей, Чӑваш Ен эстради шайӗнче палӑрнӑ артистсене чӗннӗ. Ҫавна пула ҫӗр каҫма чатӑрсем хӑнасене кӗтӗҫ. Куна усӑллӑ ирттермешкӗн билетсем туянма пултаратӑр. Пухӑннӑ укҫа Анна Чижова ячӗллӗ ачасене пулӑшу паракан ырӑлӑх фондне кайӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Емельянов.